Bw'omuguzi. Wanchumuligiri bono tigankoligania SMS mangana mayisa toche bono boto kene ukoligania SMS ya mangana mayeri bontara go sangya munaye ngoma nyagati yali bali kwetwa ere bakumulekana bago yaligania ga senchera yo emeri tokere gali ya Jumaine ngakera bono chinsa nebiro bigenda tokumnyoka itariki neyemo omutino yikomi au mwakano bwekiri bubere na merongevere nene na magagendrete okolekana nyirabu na chisegi nchigendrete kubwatanze asenseria ya Lebanon au bona saba ntabange bagendrete usira magimabo na bandu kunyara gutigoro chinkoma chintindi engana turachikumulekira sobi meka tuti kusangana bwatani na boigo gati ya basmati bale asenseria ya Lebanon baratoere bono chinse mubale na yagendrete ngonyirabu na enseri ya Israel nigegenda kusagana osingegendrete koje sagana enseria ya Lebanon ekitura chikumulekera ase birutere tambe gona sobo tukubara rumoncho muligirya tuchigotwara gati ya basubati bale asenseria ya Lebanon abanga oni go bagenda tote oni go bagenda tego chandike kende komin tumana lya gendrete oro na kibamenyete na kibakoragira ngande gati yemero bebegete liye enseyo ogona kibaranya rokonyeka erikwirana Gochagaiga sense ya Kenya kirabanga bagote bunuko ni kwabo baganeti bakonyu baira no gochagaiga sense ya Kenya tukoro kibona bichibite turaro kimo cyumuriro bayigo njiwe cyoga cyane mono kubwatekana buna ntochikorana ki obosagani bogendrete ga sense media ya Lebanon igobona sebiro teru tamza chikubwatana eyemo nagati ya bwatani na boyigo basubati anne kurasongoro gusin na bande kurochinse muchinde obono barasenselia ya Lebanon ainga teto chikumulekera monchu muligeria amunanda mange ase ebiro bitaliye bitambe karabato chikumulekera igoro obuna omoseneta manzu abereka ko sokyo muswada olengete ko murusia bisi umuraibwense William Samoei Ruto manzu nigato yabuna nigobono ebikoro naboigo amange arengete ko murusia bisi William Samoei Ruto naboigo namake ara murusia bisi Rigathi Gachagua ayo chikumulekera sebiro tetambe kolenda sebono kandra ko tobwati ko terensemile mtandao nsemile Facebook Ndizi TV News Digital Semilia YouTube Ndizi TV News tobasa kweba gotobwata weterase website no tambe www.ndizitv.net onyale konyora yo munenda manga ulitokubwatira nero gotera sumu na wimanyeryo iga koruko Lydia Musekero kelisana mumanyi ngakone kibuna chibi chamuli cha wikere asenchira yobo ikerondi tangana kima tonyora mangana yo asenchira yoko ya chuta Ukiona tumenyamaza usidhani ati we have changed. Hatuja change. We will use our position to deal with you perpendicularly if you joke with us. If Kenya Kwanza are now confirming to us that our vote was stolen, they reorganize themselves. Tigana na Raila Odinga so wako isiko kwa ya Rigathi Gachagua nsemo ya Azimio One Kenya bamochiri Kenya Kwanza na gote yabuna yene kiwuni ko bono baba berete chikura sobo chori bwaeta. Go ahead. Mr. Speaker, for purposes of completeness of the record, the standing orders require that the mover of the motion does read all the names of the members who are in support of the motion for openness. Omubaromo nebo ababunga niko babekirese yuko nye ko mwaka isiko mokonyu bomore bwense kati yabo nkorwa sorgongo rwagusi. Geru jisimi na njuma confirm wabe usena abayiri bayino bagwete. Omana tuachire gocha onyo goituko kale okotari goita kwalenge nebintu byalenge bikongo emibere aonigo yatoka ngamiye county ya Nyamira baitira sinchera cyobo tuzukana abanyanyimbo niko bachakira obutukigoro yebikore ebyo ase yo monenda mange saranso ikebono otumenya senchera yobo ikiranu isato cyabono botuko iriterana nchenkuru kwa Vincent Onyancha
Igotoko chake mese mangana maji kurose kaunti Nyamira kiremebere au yatoka chinsemo au imeje kaunti Nyamira ligotebekana buna gatimebere yatoka nigo yarenga yabasubate na nigo baitira sinchero cyobo tutukano kolengana nsemo yabanyanyimbo kurose kaunti Nyamira nigo bachakire obutuki gorega kolekyo asemebere yatoka chinsemo au kerutiroro na bokolengana amenye kuro chinsemo cyasembere yatoka nigo bagendere kubole serikali anemone kaunti Nyamira kone kunango tingiro bolendi ase chinsemo chonsi omurikito kurose kaunti Nyamira Paul Kapokara gutoigirama yeisato chiabono butuko Jumaine Nyeri tuko bwakia amo na makwili bututukanu kurwase chinsemo ime ya Nyamira South chinsemo chiricha West Mogrango nigo mubere otoka oyo otugutire asa makwili bututukanu ikore bune kiboigo nigo kyarolekana ime chinsemo chiricha Burabu na boigo ime yagesima echichonzi chigotoka ime ya county yiga ya Nyamira keru chisimi nanje makonfirm abe usena abayiri bayino bagwete omana tuachire gocha onyo goituko kale okotari goita kwarengene ebintu byarenge bikongo olenganamo na Stella Wanyela oyore omodisi sikorwase sub county ya Masaba North nigo ayenekiri okoba okwebikorobu nebiga asagendere ko bagakobaboli abamenye kurasoro gongoriga koba maiso nabo igo kobotera namu nabagambe bunenchireyemo yokwenekia ogukorwa kwebikorobu ngabo nebi asayenekire nga obutukinigo bwachakiriwe eliko manya ikikirire tabantabiga bimyaka yegatwane n'abasubati wosiria magimabo asechinjira chire cy'ubututukanu. Tangu asubuhi tumepata incident reports of the same nature. Tumepata report kutoka Borabu. Tumepata report kutoka West Mugirango, that is Nyamira South. Same age ya pale between 28 to 30 ya wasichana wamepatikana wameuawa. Wamenyongwa. Huyu mwenye mwili imepatikana hapa inaonekana alinyongwa na hatujui motive yake ni gani. Igati ya bamenyekura sinseme chiga cyagesima asomo bere bo musubate yo moyo otamanyekana unyara kabago gotoka nigo bayimurunganire kubwatikana mo no kubora kubolendi asekeria abamokire serikali ya county ya Nyamira na kugania obolendi ko eneki wasinseme chiga anene chingaki chabutuko wano yonomo ogokumya konene abasubati bago itwa monto itware ntwa na bolendi mboli gesima igekene titaya chia bege tuga igamba kanyabiyosimo ino titaya chionzi pinchi yo pinchi yo taya nchi yo bakanyabiyosimo ino machenwa bakke chiro tuwa kauni chingeni baka saa 3 chabutuko lero nigere ngagia ekra ya biri saa 12 kero monto sira bona biashara mbiyo gesima bolendi mboyo gesima bona ngo tokumetirende nge serikali yetu achorete tukabeko abisinyamira negisegi kiyo katu abatume tororo bagotiga togo chandeka street security rights kiagesima kiabe kitaye kolega hasi asemetie nane wikira boniga yego gunyendi cyengo angobero to garaki tole kurutuwa ya libolyo linenendringa ndikago ikaliriri ebikorobu nebiga biragendere ko bigokoreka na sorogongo rwagusi asabange bagotoka basirete magema bastinjira chire cy'ubututukano obutukigwa cyakigwa ine naki kirabe ona watu wanza kutwara ibirengere ringa igoti security tekora tiki teyo igoto koboria serikali ebwa tware ibirengere ribirunga asa abantu kuna kinanga tiya bananchi baitu tobarati nza maeso mu stigo kalutwa mwali antomanye abantu baito kisa gichekire saa 12:30 saa 1 takire mwagendaka na ninajua tutaendelea kushirikiana. Ninajua mtapata habari zaidi baada ya uchunguzi. Iginko reporter geta seneki wabonjete kya Ndizi TV kurugiga hastin semechiga che county Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara Yemono muliketo Paul Kapokara sorobochi rwa century yo wikirano gotigana yibono monsho muliketo gendere ko mulikalira gendete okolekana kere serikali gendete ko singerana mona sokuli ko kumurobelesha nigo litukulia ro netarikie mabuna botambe chikaunt au chenyara ko watana sobo amali ko nyaro gosio yo murobelio jubene oyibono gendete ko likiwane nsemeli ya serikali mono kurase wizari liyo bochenu kolengana nsema serikali ni gabakanya chimilioni bere bakwelikia somurobelio asikorenda bwatan au bagendete ko nyogikilia nako yokana kiombe kyabanga ko nomurobelio yo ngamune kiombe kilikia MPDO aswate abuna niko kebwate amabe amange korenganirwa na mayasumu rubulijo nabo ime ye county ya Kisiri tukulia rabo igongo moyego yuno nyaro kosiolirwa bene abwasa aba Kenya nabo igo nabantu kurasongoro busi banyara kuboligwa banyare kwelikia
mune kaunti yetu ya Kisii lero twashiriki ko chenja korwa NHIF gocha insurance yenye kulukunga SHA, Social Health Authority. NHIF na SHA njiro tofauti mono ne chimo kyagera ekibwate kyokole gasere eyemo egendo yagia chenji ngeringa ki amarita chenje kurwe NHIF gocha SHA egendo yakabere SHA service irabe ko yaba nanchi baito nere igoro mono kubweria NHIF igo nebwata mangana maya sana imese service irabe chikwena no asabantu baito abantu baito ko basabanga kamuranche eriyo onyore konyore service ase ebime enya erasima ogende ori kwense ochia ori kwe kweri kense eriyo anyala go benefit tongo nyala go benefit nyotura erika ase ebime enya oikaigo oikegari ase nyagitari ende yonsi ose origie mo community promoter ori oyo orese ko bashinani aliso menyete akori ke kyaro irwe ege gadget akoja kutumeka gukurika uri bweri kense eriyo nyala go benefit kurwase this new insurance cover ya chakire rero igo kora ike ase nyagitari ya level 2 level 3 nande kwerikirense igo konyore service otagokana kindi gyose no takana no akana kuliko udumiwe urwari kwanza ogwene amangana ndi badai kwa hiyo twabasabire nga kamera nchese mwabeta mwelike kyara ndumune serikali twabekire mikakati ya kutosha abantu baita babere basomiwe na kibaba cha kubasomia mbachi babata hivi inki insurance yenya mbuya kibwate. Na gotigana itogendera kumulikira asa mwana arenge tobo chano ni gobono imeye county ya Kisii aso omugiro kanyororo boli gomona banyagitare orokana gotendi gwaseri tukulia lero yenkobwatekana no omuwaziri kurwa sensomeli ya yobo chano aseri tukulia lero hanyara kobeka so bwaseri buna omugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati nigo ere bagukwana igoro chinje cyo tegerero kogani kwa banyagitare kolengana no muwaziri wo chene gata biruna nsechi wikibere cyabe chigo etani go ere bagutwale bikarobene erukanyara ko mulikira chinjira cyo kuigwa okugani kwa banyagitare nego chenganyara kole banyagitare gutugutara romugiro uje karekera serikali ya county ya Kisii gucho ikerania amagani yabo. As we pronounced ourselves 2 weeks ago, we had indicated that the Kisii county government is in the process working towards taking care of the welfare of not only health workers but also the officers across all the departments that are working for the county government of Kisii. His Excellency the Governor of Kisii, Paul Simbarati, was elected on the platform of change and fighting for the welfare of the workers of this county. And he gave this promise during the campaigns, and indeed, time has come that now, since he joined office, he has been actualizing these promises that he made. And one of the critical promises that he made was fighting for the welfare of the workers of the county. The very fruitful engagements in the past 1 or 2 weeks, where all the issues that they raised have been canvassed, discussed, and amicably agreed. And it is is because of that reason that we started working on the process that we began with, which is basically looking at the promotions of the common cadres, and we have also those competitive cadres, which was one of the issues that they raised. So today we are happy that we have discussed and agreed that the officers collectively, or the unions collectively, have agreed to call off the strike that was intended to begin on 1st of October. Eric Rioba, Chairperson, Kenya National Union of Nurses. We want to state categorically that we have had a very fruitful engagement for the last few weeks. And as a union and unions that are represented here, we have agreed to extend time of the strike for 30 days. So that the remaining 30 days, the government can have ample time to work on it.
Na gotikana rumoncho muligirani kubona sekta ya boda boda na mono meye county ya Kisii banyare kurobyo bocholi asama tukale bosyo kolengana ne sekta ya boda boda ni go bocholi wa municipality bocho kolekana bwango iga niko chinga kechi bali baganete birogo byoburai ane mono bitana ne kema ibikurwa sekta ya boda boda sensemeli ya municipality banyare kuboli go kubwato kama sakarabo ili banyare go chorwa ase ebirogo byo niko chinga kechi kati bali bekerana ase litukulera ko beka masakarabo imeli ko nyara kolige birogo ao banyare go kwana gati ali bagante kirano na boni gobate birabuna machiko bene tabekiri ali atakere anemono asobora iba boda boda anemona sekta area ya boda boda asense media ya municipality ukwali tukulia rogati babe kama sakarabo banyare ko boli mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kone kibuna ngonyara ko libagalia bena na konyara ko ne kibuna ulira chorwa asense media municipality banyara ko koranere meremo anemono likora sekta yo ya boda boda jinga kechin ko baroka na ko mochia gati abari balenga bisi na ko boli abantu bonse anemono bali baraligie birogo byabo kone kibuna karabaliti kampeni chabo asenchera yomulembe asamarieta nenkoro kwa Jasper Maina boyori tukoria rero bobekira masakara asoko bori chikura che municipality ya Kisii na bekira masakara na akande na iruri city igobono nche na ncheirwe boborie keroge kiga lakini amangana na aro abera atatu na arigereirie narorire as exercise kagenderete intu town ye gatwachandikira amatuka mange members baito babere bakumya amatuka mange ekerobo chori bwakorirwe nekerobo chori bwaerire asengenje tutabwatie gendo tokoroke constitution goseri chiko eririko dikwalao omonto agambe korengana buna abantu bande batagete so egento narenge gosabariti kori arere getangani nkeringa nonye nabekira amasakaraime arekene kyamangana tindaye gwichiko liko ngoro kinge karona irwo bochemani obo inga kingo chikogambira abantu emyaka erenga ngo chikobero bisieyo inkimbwanite gokora na ninkinta bwanete gokorera abantu so egento naringe gotakira eyo it's my concern as a candidate that I need a clear picture on what is going to go forward. Ina yangu sabi county government yetu mheshimiwa governor tundu wanjete tuko timangana magana mangana ndokole turi ya boda boda ucha story aija kane na anaja rusho re kiagara tundu wanjeta enta tuito na ande to what sigende kega ondo kwanzi ora ire nomora amo ile ndokene yake abana boda boda baminto una toriga ito tobora igorobia ubora ibomorembe ubora ibukubwaterana tubwatesi onde kwensi ukote kerengeri ke bikocha boda boda eretiga kadi utigati igento tugosabekana no murembe ande tubwaterane tokore campaign chingi ya chinyororo datari kore gonde gechara bindi tosugumane ubura yoborete change tokonya ne kiara ntuna barundi ene sector yetenenerete torigie biashara biri biatorete town egara twekonye ntwa banyene bia mono njege ntongo sabano murembe chinga gichiri tu atagete cheikire bono burayi buri bokoro bwerire ngato soka twenspiamo toligie kura abana boda baito tobwate siase obwamo egerto nore biongozi biranyare goturwanerera isikaria njira teyo serikali iratokonye nyandori amo muno mwana boda boda. It has been confirmed that the exercise is on onde bwensi otagete koligikero gukende yonsi ase biri bikurwanerirwa birogo bitano kemo onde bwensi ole nokogania na ariganirie ajiche eri kiamo naintwe chikura kyaki west stage ekaro kyaki west stage bali bagwa kaki kura ase stage bali kwa malieta ekaro bali kirwa malieta abo toenda round kire stage abantu bagwaka bakolikwa malieta abana bubale the real voters togikoro cie register ekaro baakire bakigwaka chikura kya top leadership ekiagara chikura kyake trust elections kira register kya rosigwa abantu bakaruisi ko batali ko ne jipigipigi ase nge twachakirete chikura kya igoro abantu ano bathojoreto murayo mobe oyogerire town bone bwateme cyane menga se boda boda igongo ira neringambi ya mona asengencho abaminto bachire kubeka masakaraime asengencho yokoboria oborayi bwe town njege ntonari gosaba abarayi baminto keremo kobori chikura moko mokora buna babaru etorro bakorete mwana boda boda
Na hengana yuko murusia bise mukonyo muri wense katika shagwa ni gaganrete ko bwato muri karagenya ko bwatakana no waro ne baba bunga seri tukulia ko nyara ko bekese yuko ni ko murusia bise ngane ko nyara ko kagendra ko muri kerwa ase bunge seri tukulia rogati ya bunga banyara ko etia bange babo kurasorongoro gusina bone chinsemo cha Mount Kenya na bago no ngorwa nyanza sobwa gare ni go babekese yuko murusia bise mukonyo muri wense katika shagwa elingane je nyara ko boswe bunga buno muswade nyara ko kwanerwa asobwe men ababunga 10 iberemera ngo kyana no yomo ni go babekese asoko ni kumurusio bisiri Rigathi Gachagua. Members, the names of the members who have signed in support of this motion. Mr. Speaker, go ahead. Mr. Speaker, for purposes of completeness of the record, the standing orders require that the mover of the motion does read all the names of the members who are in support of the motion for openness. And I therefore read the name of the patriots, borrowing from Senior Peter Kaluma. Mr. Speaker, I began with myself. The Honorable Ekomas Mwengi Mutuse, yours truly. The Honorable Owen Ya Baya. The Honorable Japheth Nyakundi. Matthias Robi. Kimani Ishungwa. Member for Kikuyu and Majority Leader. Mishi Juma Mboko. Jerusha Momanyi. Honorable Dr. Professor Gogo Lilian, Millie Odhiambo, the one and only. Honorable Irene Mayaka, my sister. Honorable Molfason Barongo, Otiende Amolo Senior Counsel. Mr. Speaker, the House takes notice that Honorable Otiende Amolo is one of the makers of the Constitution that we are implementing. Honorable Junet na chinga kicha sabunga wichimi bera manemero ngokyana nayo mubakora wana Junet Mohammed ne wanyare ko bole nsema ya serikali kada kibuna ko batingiri robolendi ane mono maiga yoko bekese yoko ne ko murusia bisimo konyu muri wense Rigathi Gachagua. I wanted to get your assurance as the boss of this house, as the leader of this house, as the speaker of this house, Mr. Speaker, that the 291 members of parliament who have signed to this motion, Mr. Speaker, their safety and security will be guaranteed, Mr. Speaker. Because the motion does not end at the tabling, at the notice of motion today. It will go through a process. It will be formally again moved. Members will debate and members will vote on it. Mr. Speaker, we want those 291 members of parliament to turn up here the day of voting, Mr. Speaker, without missing any one of them, Mr. Speaker. Mr. Speaker, we have just passed the new Inspector General of Police the other day here, Mr. Kanja. Not really. He must take responsibility as the Inspector General of Police, Mr. Speaker, to guarantee the safety, as the Inspector General of the country, Mr. Speaker, to guarantee the safety and the security of the 291 members. Mr. Speaker, you know this thing. What we are doing is not a small thing, Mr. Speaker. When Trump was being removed, was being impeached in the United States, Mr. Speaker, you know what he attempted to do. And what can happen here, you know, Mr. Speaker. And let us not fight, let us not begrudge anyone. Because what the House is doing is constitutional, because the House is just exercising its mandate. It's not doing anything outside the Constitution. There is nothing unconstitutional that's happening in this House, Mr. Speaker. You can impeach a cabinet secretary, you can impeach a deputy president. Wanchumuligiria na mange togendrete kwaliga na kunyara kumulekera asobu imena gotebu na sebiru bitari bitambe ntochiko ene kina ngoso atore se enkwana ye mase mokurwa senseri ya Lebanon kobatka nise gichiri chigendrete ororo ikobono asebire biga ekorobono togochi agosora sebiru bitari bitambo wanchumuligiria to konyora match makinkwirana ndogendra gusanga mangati yali yagendrete okolekana inyorobono nigo gati yali yakorokana Azimio 1 Kenya koba mu Kenya kwanza anamona soko nyara goswana na omo raiwe kama kyodemera na morodinga ina nigaligati ya senari magiga yuwa kwisiko kwaye Rigathi Gachagua Azimio bakane gotukutararenga neyo nana bwemero beliyo kumurusia bisumu raiwense William Samoei Ruto na igocho chakabene kubwatekana nomo Senator Manzu anyaraga kobeka enkwane yuna kobeka impeachment motion asarte no muswado w'ikigwiki wa Senate enyare kuligererwa mono igoro yo kumurusia bisibo igonere omo raiwense William Samoei Ruto kolengana na Manzu gagote yauna
imba watu busaiti boisa ino boko murusia bisi omokonyi ose omuraibwense William Ruto gekorenganiwa na Rigathi Gachagua komulekera boigo omoegereri Murara Kibaso na bwata kumega yoko kubyari tukoli goro chense amachirichi ya kawe niska waskari ni gori tukoli aranyara ko bwato kwase kashibiri chiribu 50 ingati ya mangana maje mu nchomulekera semesiti ya mangana maje turagenda kumulekera asebiro abire bitambe maiga yoko mulekera boigo nkwana eyamaseyemo n'abasobati bali bare Lebanon kubata ganise giciri kigendere to kolekana senseme yabanga bankuru asorongora usi mu nchomulekera igobono asebiro tere tochikoligana lyagenda tabego chibicha torakorokie kurwa senseri ya Lebanon mu nchomulekera nchiwe chukobo yake kolende nebeteri tokorokena lyagenda kurwa senseri ya Lebanon kroto menagati n'abasubati obono asebiro bitere bitambe tochikosangana barwe yamaseyemo kurwa senseri ya Lebanon kubwatikana n'itse gicho chiko chene kiwa senseri ya karokeliense ya Israel yabere giego sagana ense bono to sukati ganyora match nkoranda seke ketari geosege ketere tambe kurbono togendra ko sangama na ko bwatikana na lyagenda senseri ya Lebanon ko bwato mu musani ko Lebanon no mai na lyagenda to kolekana nkato ko kumanya sebiro bitere tambe to suka kwirana ndetera na nkuru ko Vincent Onyancha.